e e e e señal ku nos ke duna komo sindikatonan. Sindikatonan no ta kontra di supervishon finansiero. Unda ku nos komo pais por a faya den pasado riba tereno finansiero mester wòrdu koregí i e korekshon mester por konta tambe ku supervishon riba si esaki ta wòrdu kumplí debidamente ku nesí òf nò. Pero e vos i deseo di e pueblo di Aruba kual ta wòrdu vosiferá dor di nos parlamento mester keda e punto sentral den henter e diskushon akinan. Nos no por schuif for di e punto einanan. Nos no por schuif for di e hecho ku na final di dia Aruba ta determiná pa su mes. Aruba ta koperá, Aruba lo a bin ta koperando i lo sigui koperá pasobra e ta na benefisio di su pueblo, pero esaki no e e e e palabra final no por wòrdu saká for di nos parlamento. Pa nos e echo di saka esaki for di for di for di man di representantenan di pueblo lo nifiká un retroseso den e proseso, den un proseso ku eigenlijk nos tur tabata konvensí ku 40 aña pasá e proseso ke a wòrdu afgerond. Nos tur tabata konvensí ku tempu ku Aruba a logra su status aparte, einan e outodeterminashon di Aruba a wòrdu seyá. I awor akinan, dor di e moveshonnan aki, lamentablemente nos ta sinti ku tin un peliger ku nos ta bai dal un stap patras. For di loke un tempu nos a logra, nos ta bai dal un stap patras. En todo kaso pa loke ta trata e situashon di finansas públiko di Aruba. I mi ta kere esaki no ta e forma riba kual nos kier rekordá nos di 40 selebrashon di Status Aparte òf konmemorashon di nos Status Aparte. Nos no ke kòrd'é dor di e echo ku ei tempu nos a yega 40, e tempu einanan nos a dal un stap atras for di loke nos tabata tin anteriormente. Mi no ke eksagerá, mi no ke bisa nos ta pèrdè totalmente, no, pero nos ta pèrdè un pida di dje si. Anto mi no ta mira un sigur bou di sirkunstansianan mané ku nos ta awe, nos komo sindikato no ta mira e pakiko di bai pèrdè ni un pida di loke nos pa tantu tempu ta asina orguyoso di dje ku ta di a logra ku nos tin un status outónomo den Reino Hulandes. Kiko nos ta pidi ki kiko tur esaki ta draai rond di dje, aunke ku lamentablemente e proseso awor aki nanan no ta den man di nos lokalmente mas, kual ta nos ta haña un bèrgwensa, pasobra awor aki nanan i nos a komprondé tambe tin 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 algun zonidonan ta bin for di parti di parlamento tambe ku lo ta lo ta wardando riba kiko Raad van State ta bisa pa pa determiná un posishon. Mi ta haña esei e ta lamentabel, uno e ta reflehá E sentimento kolonialista un poko ainda. Un pueblo ku tabata un kolonia semper tin e tendensia di keda ku e sintimento ku ami ta subordiná na esun ku un tempu mi tabata kolonia di dje. Anto ku bo ta bisa no, bo sa kiko? Mi opinion no ta importante. Opinion di kiko Raad van State bisa esei ta importante. No por ta asina. Bo mes tin un opinion komo pueblo. Bo mester por respetá esei tambe. Dus e echo ku Raad van State tin ku bai duna un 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 konseho, esei no ke men ku esei tin mas balor di di lokual nos mes por pensa pa nos mes, lokual nos mes por hasi onderzoek, lokual nos mes por krea, un opinion ku nos mes por krea. Laga nos no no ta muchu den e pensamentu kolonialista den den di e sentido ei. Nos nos no tin pakiko di pensa ku nos opinion ta subordiná na e opinion di Hulanda. E opinion ta importante, sinembargo e no mester ta e opinion ku ta guia e proseso aki. I finalmente, manera nos a kuminsá, unda, sorry, unda ku, si, i ta wòrdu menshoná, i bèrdat, sigur si nos wak, por ehèmpel, nos otro kompañeronan den Reino, ku na sierto momento ta bisa, anos ta, anos ta den e situashon ku nan kaba, anos juist ke purba di sali for di e situashon di un Rijkswet, i a boso ta skohe pa sigui kana e kaminda aki.